Universidad Nacional Abierta de Distancia, UNAD, 2020, curso Procesamiento Digital de Señales. Para el curso Procesamiento Digital de Señales se hace el efecto de sonido flanger, el cual es un efecto de sonido que produce un efecto metalizado oscilante en frecuencias medias y altas. Aquí, por medio de una canción, se va a analizar el efecto de sonido tomando 1024 muestras y realizando el flanger, que es este diagrama de bloques donde hay un delay, una variable fractional delay que no tiene nada por el estilo así extraordinario, que se deja totalmente quieto, su máximo delay, y una señal seno con suma en una constante, que con la constante producirá las oscilaciones al final. Y aquí podemos escuchar en el canal limpio, que es sin efecto, y en el canal con efecto. Entonces este sistema, que es el flanger, lo vamos a poder ver la forma oscilante y metalizada que produce este sistema con ciertas frecuencias tanto medias como altas. Vamos a escuchar primero la canción en el canal limpio. Bueno, y ahorita escucharla con el efecto flanger, que es un metalizado oscilante. Ahí creo que yo le llamaría el efecto ovni. Crea como una onda. Llamo, parece como si fuera el efecto ovni. Listo. Ahora vamos a verlo con el analizador de espectro, cómo se ve la diferencia. Vamos a sacar dos Spectrum Analyzer. Uno que va a ser el de la señal original y otro que va a ser el de la señal con el efecto.
¿Listo? Y que comience la fiesta. Se va a demorar un poquito porque necesita reproducir los espectros. Bueno, aquí ya aparecieron. Efecto 1, efecto señal limpia. Estamos escuchando el canal limpio, no el metalizado. Y señal metalizada. Podemos ver que la señal, como se ve, aunque aquí hay unas frecuencias, pero se ven los surcos mucho más cercanos que la señal de acá, lo cual crea como mayor cantidad de huecos y mayor cantidad de ondas, pero mucho más largas de la canción original, y puede ser que eso es lo que está produciendo el efecto metalizado. Mire que es la misma onda, pero el surcado de la onda se hace más amplio, como si se estuviera alisando el crespo, digámoslo así. Así está trabajando aquí, que se ve diferente. Y aquí vamos a escucharlo metalizado. Mire que los surcos se marcan más en cada uno de los movimientos, aquí está más seguido. Y eso está generando esa interferencia tan fuerte. No sé mucho de música, pero creo que este efecto serviría para una música electrónica. Sí, se puede ver que la onda se alisa más. Bueno, con este video hago presentación del efecto de sonido flanger, un efecto de sonido metalizado oscilante que se produce en la música y que por medio del programa de Simulink de MATLAB se pudo diseñar digitalmente y poder analizarlo, además de poder percibir el efecto en una canción. También en instrumentos musicales es utilizado este efecto. Bueno, con este video hago presentación de ese efecto de sonido, el flanger.